Dyma ni felly'r ornes fawr, diwedd prynawn di mercher, y peth gorau welwch chi yn y sioe fawr eleni mewn nifer o bobl sydd yma, y gystadleuaeth fawr, y prawf rhwng Cymru a Zeland Newydd, Richard Jones a Alun Lloyd Jones, cynrychioli Cymru, David Bewick a Nathan Stratford, cynrychioli Zeland Newydd, 20 o wyn yn y gorlan ar hyn o bryd, maen nhw ar y 15fed oen, David Bewick yn reiddiol o Tongaroa, ond wedi ennill Masterton yn Parmwr, yn gontractiwr ac yn gneiddiwr, y teulu gyd wedi dod drosodd efo fo, maen nhw wedi boddau yma yn ymweld am y tro cyntaf. Nathan Stratford wedyn o Unfer Cargill, yr enillydd yn y gylchdaeth am eleni ac yn bencampwr byd gyda Johnny Kirkpatrick wrth gwrs yn 2017. Mae'r plant a'r teuluoedd i gyd allan yma efo nhw. Ond dydych chi wedi cael gongwg fanylach felly ar y cystadlu ac ar bedwar da ni'n canolbwyntio unwaith eto ar Alun Lloyd Jones. Dyma'r bachgen sydd ar y cryfder mwyaf ar hyn o bryd, a'r cyflymdra mwyaf, a'r taclusrwydd mwyaf. Mae wedi'r rhagori yn ystod y dydd yn y prawf cyntaf yn erbyn Ffrainc, ac mae o eto yn saethu ymlaen ar un oen ar 15 yn y fo. Mae'n mynd i mewn am 17 o wyn wan, ac Richard George ychydig bach ar ei oli ar 15, ond Alun Lloyd Jones ydi dyn yr eiliad ar hyn o bryd tu ôl iddo fo. Mi welwn ni Nathan Stratford yma yn troi ar gyfer yr ochr ola o'r oen rhif y 15, ond Alun Lloyd Jones ydi hwn i'n dod gafal yn sawnd. Mae bob trawiad yn cyfri man hyn wan, mae'r grif yn llawn ar hyd y studiau hirion ar y cefn golwg gwahanol i chi man hyn o grefft Nathan Stratford, ac mae'r bobl yma yn grefftwyr so fawr iawn i ddewis rhwng nhw. David Bewick ydi hwn wedyn ar studiau hirion gyda Richard Jones yn y cefndir na i mewn am un arall, y fachgen yma o Langollen wedi gwneud enw mawr iddo un dros y blynyddoedd ac erbyn hyn wedi ennill nid yn unig pencampwriaeth Cymru ond hefyd y gylchdaith, ac felly oedd rhaid dewis Alun Lloyd Jones yn dod yn nesaf ato yn y gylchdaith i fod yn aelod o dîm Cymru. Mae'r gwaith y Richard Jones wedi bod yn rhagorol ers blynyddoedd a'r parch iddo fo yn anferth. Dyma ni felly unwaith eto David Bewick ac Alun Lloyd Jones yn y cefndir. Dyma ni ar y stondin rhif 4, Alun Lloyd Jones yn rhagori unwaith eto. Richard Jones ydi hwn wedyn yn mynd dros yr ochr na, lawr yr ochr ddwetha. Dyma ni ar 6 wedyn Nathan Stratford, y bachgen yma o Zeland Newydd o Unfer Cargill wrth ei fod drosodd yma yng Nghymru. Fawr iawn o bechgyn Zeland Newydd o gwmpas i gweld ar hyn o bryd yn gweiddi. Mae Cymru fel sa'n nhw wedi cael gafel ar hon unwaith eto. 19 allan gan David Bewick, 19 allan gan Alun Lloyd Jones, ond mae Alun Lloyd Jones eisiau yn troi ar y studiau hirion ar yr bedwerydd ar 15 oen, tra fod David Bewick yn mynd rownd y gwddw. Dyma ni felly, David Bewick a Nathan Stratford ar y studiau hirion, ond mae o 2 oen yn bryn o'r bechgyn yn y canol. Alun Lloyd Jones unwaith eto golwg fanylach arno fo yn canolbwyntio 100% ar y gwaith. Y cymar y corlan yn pasio'r oen nesaf iddo fo, a mae'r bobl yn yr un mor bwysig agor yr ochr na rwan. Dyma fo unwaith eto lynu'r gwddw, colli chydig bach o reolaeth yn yr rhythr, ond gallu adennill y drefn mewn eiliad, colli fawr iawn o amser y fanna Alun Lloyd Jones chwarae teg iddo fo. Dyma ni felly gwahaniaeth rhwng y bechgyn yma, Alun Lloyd Jones a David Bewick. Yn fanna mae'r her ar hyn o bryd ar 20 oen allan gan y ddau ohonyn nhw. Wrth gwrs mae'r rhaid i'r garfan i gyd orffen ac mae'r rhaid y sesyn y corlanau i benderfynu, ond ar hyn o bryd mae David Bewick wedi ennill y blaen a mae'n eiliadau rhwng y ddau. Pwy wedi bwysau bod yn Alun Lloyd Jones i ddeu o eiliadau o David Bewick. Llongyfarchiadau fawr, dyn yr eiliad, Alun Lloyd Jones! The winners, ladies and gentlemen, of the Wales versus New Zealand Test